Wel, wel. I nos ta live. Kon ta, Netty? Hi, bon dia, Javier. Felis djasabra na un i tur. Danki pa ta huntu ku nos un biaha mas. Awe nos ta bin para keda un ratu na 10, 10, 10. Awe ta 10, 10, 10, 20, 10, 10, 20, 20. I 10 aña pasá, 10, 10, 10, Kòrsou a bira outónomo den Reino. I awe ta 10 aña despues. Unda nos ta? Unda nos ta pará? Kiko ta bai pasa? Kon nos tin ku mira e 10 aña outónomo den Reino? E tabata ta fruktífero, e tabata tin prosperidat pa nos, nos a mira un adelanto, nos a krese. Kiko e ta nifiká realmente pa nos? Mi no sa si mi mester bisa pabien òf kiko mi mester bisa, pero e echo ta ku awe ta 10 aña pais outónomo den Reino Hulandes. Sigur, sigur. Awe ta 10 aña pais outónomo den Reino Hulandes. Nos a sigui henter e siman aki pa bo ku diferente programa riba e tópiko aki. Kaminda nos a bai mas profundo ku diferente tópiko relashoná ku 10, 10, 10, diferente invitado sumamente interesante. Bo por a sigui i awe mainta eigenlijk ami por bisa bon dia pasobra ya nos hendenan a mira mi awe kaba mainta tempan esnan na Hulanda kinanan i den mardugá na Kòrsou. Mi a bai live pa parti final dje reunion di parlamento i despues mi tabata tin Charles Cooper i tambe Steven Walraud aki hunto ku nos komo dos parlamentarionan. Pero bèrdat, 10 aña outonomia di e pais ku yama Kòrsou. 10 aña kaminda nos a sali for di Antias i bai para riba nos pia den e Reino Hulandes. E pregunta ku bo ta hasi ei ta na su lugá nèt, kiko ta nifiká pa abo? Mi ke pidi esnan ku ta sigui nos fielmente pa bo dròp den nos commentsnan kiko esaki ta nifiká pa abo. Laga nos tende di bo tambe kon bo ta mira 10 aña. Bo a mira mas ariba kaba un hende a skibi ku un hende a skibi nan kondoleer, saludos, kondoleer, pabien no ta Esaki ta mi pone aki nan. Esaki ta pabien no ta pa tristesa di un pais. Pabien no par pa tristesa di un pais. Otro ta bisa aki nan, saludos y condoleer na un y tur. Mi ta mira aki nan tambe bontad y hopi tristu. Awor, si bosan bisa dikon bosan ta pensa asina aki tambe ta hopi interesante, no? No solamente ki ki bisa e palabra ku tin aki, pero dikon bo ta pensa asina aki? Dikon bo ta mira ke ta tristu? Bo ta mira Willickson Manuela ta skibi ku supuesto gezonde startpositie. Echo ta ku nos ta 10 aña mas net una abo tabata 10, 10, 10. Na Hulanda. Na Hulanda bo tabata? Bo ta Sí. kòrda ke dia tabata pa bo kon e dia tabata? Mi no ta kòrda presis e dia, mi ta kòrda e kosnan ku tabata ta hasi promé ku e dia kon señora Camille Römer a partisipá na un talk show na televishon, ku na defuntu Wiels tambe a bini televishon na Hulanda. E kos tabata ta henter un kos kon mi ta kòrda un situashon ku tabata tin na Utrecht kaminda ku nan mester a reuní. Mi ta kòrda un par di kos sí, pero e dia presisamente mi no ta kòrda. Un kos sí tabata ta pa nos ku ta biba aki na Hulanda e kos tabata ta hopi konfuso den sentido di ki ta bai pasa, kon e kosnan ta. Bo ta tene yen diskushon, esun ta bisa ta bon, esun ta bisa no. Media hulandes tambe a manera kiami kos e kos, hasi kos henter un boom, hasi manera e kos ta masha bon mes pa nos. Hendenan ku ta kritiká ta hendenan ku no ta komprondé eseinan. Ami mes tin ku bisa sinseramente ami no tabata sa ègt presis presis kiko e kos ta kome di bebe pasobra e kos ei tambe ta e parti ku ami ta haña ku ta e fayo di mas grandi ku a pasa durante di e kos aki, ku e informashon eigenlijk korekto no tabata yega na e komunidat. Men di nan ta trese e e kos di makiyahe, dus di make-up pa bo, pero nan no ta bisa bo kiko tin bou di e make-up. Anto awe tur hende a manera bin bij, tur hende manera kasi lanta fe soño, anto awor bo ta mira kiko tabata tin bou di e make-up, anto awe nos ta aki nanan. Anto ya, make-up a eleva, berdad, den mundo di makiyahe, pero. Mm, en e make-up ta keda make-up. Make-up, si. Si, e no ta, e no ta cambia. Um, ok, no. Si. Um, ami tambe mi tin bisa be tempo mi tabata na Hulanda. Mi tabata tin hopi bon contacto cu Yves na Kòrsou. Parti tempo Yves a cuminsa graba su videonan pone. Dus mi mes tabata sigui e gran parti via di Yves su, su, su sistema di Facebook. Net prome cu el a cuminsa cu cu corant verídico e tempo ei. Anto mi tambe tabata parti di diferente discusion di mes e tempo ei tras di cortina pa loke ta trata medio di comunicacion. Pero tabata cu un sintimento eigenlijk pa ami cu poco dolor pasobra mi kier ta na Kòrsou, mi kier ta caminda cu e cos ta hungando awor aki, mi ke mendi saliendo for di e cayente algun aña prome, saliendo for di e cayente ei ke mendi Ya, bo ke ta den e kos pero bo no por a mi no por a partisipá na dje. Anto m'a sigui na televishon algun di e e senario no por sierto no televishon ni na mi kas mi no ta tin nunka e kanal RTV 7 mi mes te ku awor aki mi no tin e e e plataforma ei. Dus m'a sigui algun media sigui nan wak kon kos ta bayendo. Anto bo tin un sentimentu mixto pasobra amo a partisipá por ehèmpel dia ku mi sa ku bo ta kòrda ta tin un parlamento den bario. Mi sa ku bo ta kòrda e kos ei, e proyekto ei di Wilson nan a sinta tabata despues di dies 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 si nan a bin Hulanda pero promé ke esei preparando pa e tipo di kosnan ei Mi a kombersá ku diferente hende riba e posishon di dies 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 aki. No bo ta sinti manera nos ta tenta algu ku nos no sa konkretamente kiko ta. Pa kolmo mi tabata na Hulanda tambe na 2007 si mi no ta kibuká ora ku na Den Haag a firma E slotverklaring. Slotverklaring, si. Anto mi a bis'é den siman den programa ora ku miembronan di Konseho Insular ta bati kèlki. Pero al final nan mes no ta sa kiko a wòrdu firmá. Dus, e kos pa ami tabata un sintimentu kompletamente konfuso i e lokual ku realmente ora mi menshoná dies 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 ta biba den mi mi mente ta despues di dos aña dia nuebe di òktober ami a sali for di Hulanda pa bai Kòrsou pero mi a yega Kòrsou dia dies di òktober no mi a yega Kòrsou dia nuebe di òktober lat. Drumi, lanta dies di òktober, ken ta bin buska mi? Yves. So m'a bai pa nos manehá korant independiente. Yves a bin buska mi, nos a kore bai kantor di e korant na Boog, huntu ku Ashley por sierto ku tabata siman pasá huntu ku Tico. Anto nos ta pará ta wak e e seremonia na televishon, Tele Kòrsou a ripití entre e seremonia di dos aña anterior. Ora mi a bira kada wak pa mi tur kos ta semi nobo of mi a wak nan parti parti kaba pero mi bira kada wak tur pa Yves ta yora banda mi. Tope gai ta yora mi tin kende ka pasa bo so. Bo ta imagina bo ku den dos aña e puncho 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 nan ke kibra e pais aki. Anto e koe a keda kansa mi semper hombre, e koe a keda kansa mi semper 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 el a keda kansa mi anto te ora ku mi mes a profundisa mi mes mas den politika. Anto mi ta bin komprendé i mira dikon e amigu aki tabata yora na e momentunan ei. Pasobra realmente nos a forma un konstrukshon ku lo por tabata bunita, pero manera bo ta bisa e makiyahe el a gaña mi tambe. E kara tabata muchu nèchi, pasobra bou dje makiyahe tabata kan kan di pèshi. Bo ta imaginá bo ku un hende Ku tin hende ku a sinta traha na e proseso pa hiba nos na e pais outónomo ku a aseptá e laga nos bisa proposishonnan a kambio di e pais outónomo ku awe ta bisa bo ku nan no ke aseptá. Laga nos bisa, laga mi pone e siguiente fase di medidanan pa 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 ta pais outónomo. I ora mi ta puntra mi mes, pasobra tin hende ei tabata na mesa, ta nan a negoshá, ta nan ta supos di ta eksperto. Bo ta imaginá bo awe ku nan por bisa bo ku nan no ta eens ku yen kos a bai robes, pero dies aña largu, dies aña largu. Pero bo sa ki ta kos, nan ta purbando na kulpa otro hende pa lokual ku nan a negoshá robes òf nan ku nos a drenta den robes. Anto mi ta kere señor Godert a ilustrá nos hopi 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 bunito último aki. Ya, mas klaro no kanta un gayo, no? Mi bisa na, na, na spañó. Bo ta mira karanan awe, no ta karanan nada straño, no ta karanan deskonosí. Debe potret aki tur dos yu Kòrsou ta aktivo ainda. Debe potret aki tambe tin hendenan aktivo ainda anto mi no tin esun Anto otro e bo ta pret tin. ta esun señora ponele bek Javier si bo por Esaki? alsjeblieft. Si. Riba e potret aki tin un kos hopi hopi importante ku nos por para ketu na dje awe. Pasobra e señora awe ta bisa bo ku no. E no ke mas medida, e no ta di akuerdo ku oho, ku che ku a bira oho. Anto e meneer ta bisa bo si. Kiko a bai robes? Ta nan a negosha dies aña pasá, dies aña despues nan kaminda nan a separá. Mi ta, mi ta bahando un potret mas aki. Ke meni rumannan, ami no sa kiko pa bisa, mi no, mi no tin palabra. Outónomo ta un palabra ku un definishon kaminda bo mes lo mester tin bo bo mes maneho, bo mes rechtspositie, bo mes kosnan, pero nos no tin ni. Fe ora ku nos a kuminsá, nos a kuminsá robes, pasobra nos a aseptá consensus rijkswetnan ku ta duna un otro un pais derecho di tuma sierto ministerionan bou di nan maneho. Awe dies aña despues nos ta bai duna nan mas derecho, pero entre comillas nos ta outónomo. Anto ku e mesun hendenan ku dies aña pasá a negoshá pa nos e outónomo ku makiyahe, awe tin di nan atrobe na mesa ta negoshá mas makiyahe pa nos. E potret pa mi mas mas real den tur e kos aki ku nos a risibí serka Anthony Godett despues di programa ku bo ta tin kuné dja djarason último ei. Djarason. Sí, ta e potret aki. Ya. Esnan wak e karanan aki bon. Tur tei. Tur te. Esaki ta e potret real, esaki ta bisa bo tur kos. Esaki ta bisa bo tur. Segun ami, un dje mi sa ku no ta aktivo mas, òf dos, mi ta mira mi ta mira Remfred Royo di nan, sinta te na hoek ta bou ei, mi sa sigur ku te. Pero mi ta mira Gibi de Win tambe, ku tambe ta don. Si, Gibi de Win ta don, really don. Si, don. Sa di sobrá ku mi no konosé, pero wak e karanan bon. Bisa mi un kara ku bo ta mira aktivo awor aki ku bo no ta haña aki riba nan. Ki mi realidat nèti, si nos ban bèk na loke nos a kuminsá kuné, ami no ta haña tin un desaroyo pa loke ta trata nos pais. Mi no ta haña ku nos por bisa ku ya tin algu, tin algu ku nos a krese aden. Anto mi ta busk'el realmente pasobra mi kier ta positivo riba e dia di awe, esnan komprendé mi bon. Mi ta por nada malanta trempan awe, hasi lokual nan ku hasi awe. Mi ta por komo mi yo gana beisbòl, mi ta mas kontento ainda. Pero nos a bati Giovanni na awe, si mas kontento ainda. Pero esei ta pone mi pensa kiko nos tin ku wak òf saka positivo for den kos aki. Awor mi ke be wak un ratu nèti ku esnan ku ta sigui nos. Vivi ta bisa Javier nos no a dal ni un stap bai dilanti, nos a bèk riba e lugá aki. No tin vishon di parti di gobièrnu man. Man tin nan mes agenda. Pais a bai hopi atras. Pasobra nan a kobra riba nan mes i no Nan a kòrda riba nan riba mes. nan mes i no riba pais i su yunan. Pero mar ta bai tin un kambio drástiko. Mi ta spera Lilian. Lilian mi ta spera di kurason. Ban sigui wak. Hopi jammer, hopi konfuso, insigur, sin posishon fiho. Ban sigui wak. Nos tabata tin un oportunidat back then históriko pa por a kambia kos i kuminsá di nobo. Nos a hasi todo lo kontrario. Willickson Manuela, un di nos fiel siguidornan tambe, meskos Gerald Thiel tambe. Nos tur tabata eens pa bira outónomo. Nos no a traha riba dje, anto nos ke yora. Danny Ruiter, ku despues di dies aña awe ta un polítiko aktivo na Kòrsou ku ta bai den kontienda otro aña ku djes ke ta bisa dies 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 tabata un falso start. Nos no tabata kla p'e. Pero nos a persistí tòg. Awe nos por mira bèk riba dies aña ku a proba ku nos no a prepará pa enfrentá un outonomia real. Pero ya, nos no por bai bèk den tempu ke men ban drecha nos futuro. Lanta mainta puntrando mi mes ku den dies añanan aki Kòrsou a Kòrsou general a progresá. Felicidad a yena, no tin pobresa mas, mas cupo di trabou general, enseñansa a progresa, salud di tur hende ta up and top, dentista garantisa garantia di cachi dokter, specialista na na nivel of na nan nivel, bon di cuido pa nos hende grandinan, enzovoorts. Mi mes como yu di tera a aporta pa un miho progreso pa mi pais. Mi gobierno trahando pa un bon progreso pa mi pais. Parman Pin. Sun Parman. Sí, e ta un pregunta relevante, sorry. E preguntanan, Bertley Sein Paul, ta bale la pena pa nos kada un para Nos pudo tendele, nos pudo tendele dies aña pasá, felicidad yen. Ya, al final di wende felicidad no yena, no? Pobresa a aumenta, of te hasta por bisa awor di pobresa a sali bin dilanti, paso nos a keda prueba keda skondia, pero tabata COVID ku a saka e pobresa real den den lus awor aki. Mas kupo di trabou no. Te ainda na Kòrsou den e dies añanan ta un proyekto tabata tin grandi ku a krese, a trese kupo di trabou tabata Sambil. Enseñansa no a progresá, kontrali, awor aki Hulanda un bes mas di riba mesa pa hinka plaka hulandes den enseñansa di Kòrsou. Anto esei tambe ta un dje kosnan ku nan ta bin kuné awor aki pa Kòrsou òf ki riba mesa pa Kòrsou. Salú up en top, salú mi ta kere kada ken sa ku nan ta up en top pero bo ta spesifiká ki nan dentista, garantia di dòkter, spesialista na nivel, no. Bon kuido por nan siendo grandinan apsolutamente ku no, no bai dilanti. Anto mi ta apresiá ku bo ta bisa bo mes a aportá, nos tur a aportá pero lastimamente en bèrdat den polítika esei no tabata e kaso. Anto asina nos por sigui mira hopi di reakshonnan mas ku ta bisa esaki. Den mesun direkshon aki. Christel Seniors ta bisa mi Javier mester tin algu positivo. Bo sa Christel mi tabata hopi positivo mi a bai Kòrsou na 2012. Mi tabata hopi positivo. Mi ta franko ku ora mi bin bek Hulanda mi a bira mas positivo. No, ami si ta komprondé. E énfasis mester ta, pero Javier mester tin algu pa ta positivo. Pa ta positivo. Ah, ya, mi a komprondé. E ke men di, ya, no tin. Si. Sí, No tin. Sí, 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 sí. Um, ban wak esaki. Aki nan un un front row. Esaki ta bisa weer si Gerrit Schotte a keda mas tempo como primer minister, bo ta kere Kòrsou lo a kue otro rumbo manera e twai awoki? Nos niun no sa. Nos niun no sa i i no ta tin e posibilidat ei pa kue pa keda mas largo tampoko pasobra En realidat nan a sòru pa pone e gobernashon aki un banda. Nan a negoshá na nan interes pero falta di sinku luna mas so pa e kambio ta na kaminda. Pais ta bai superá. Mi ta spera bo sa. Mi tambe ta spera di kurason shona mi kabes ta bou pero mi ta bes tra flyer pa nos invitado di awe nochi. Awe nochi nos ta bai papia ku Pa ami e outor prinsipal den e situashon di dies dies aki, kende tabata ta prome minister di Antias e tempu ei toch? Sí. Ah, ku ta señora Emily de Jong Elhage. Kon e ta mira e situashon awor? Kiko e ta kere ku lo mester a pasa? Sa, e pregunta prinsipal ku mi ke puntra e señora aki ta, Bo ta kere ku bo a logra bo meta? Esaki ta e meta ku bo ta kere a logra pa pais Kòrsou? Pregunta profundo, pero. Nos tin ku para ketu na dje. Tin biaha no ta dushi bèrdat pa atendé ku sierto kosnan. Pero si bo no atendé ku nan, bo no por para ketu na nan, bo no por sana di nan i bo no por dal e stap di progreso No. pa bo mes mañan. No. Dus nos mester para ketu na nos situashon pa nos sa kon nos ta bai atendé pa futuro. I un dje un dje promé kosnan ku nos tin ku bai realmente para ketu na dje i atendé di bèrdat ta ku e hende ku a negoshá, e hendenan, e outornan ku a negoshá un outónomo den Reino, ku awe a hinka nos kaminda nos ta, nan mes no por ta negoshando atrobe. Ban serio. Si bo ta na un trabou, laga mi purba splik'é mas simpel ku ta posibel. Si bo ta traha na UTS, bo tin ku atendé ku kliente ora ku nan yama ku nan tin keho. Bo no ta hasi bo trabou bon. E hendenan no ta haña un kontesta pa nan keho, pa nan krítika, un solushon pa nan problema. UTS ta bai kita bo for di e funshon ei pasobra e no tin nada na bo tòg. Awor kon nos si ta keda ku e mesun hendenan aña aden, aña afó, dia aden, dia afó? Ta hiba e pais patras, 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 pero nan mes ke negoshá. Ketu bai, nan mes ke ta den front row, nan mes ke manehá, pero nan a demostrá ku nan no por. Laga nos kuminsá einan. Laga nos kuminsá einan. Sí, mi ta eens ku bo, mi ta eens ku bo nanan. Ya, nos ta manera kos ku nos no ke lòs for di tradishon na Kòrsou, ami bisa el asina. Ta manera kos lokual ku nos a kustumbrá kuné, semper bai nos lo keda mará na esaki òf na e hendenan aki. Pero Bida, mundu ta desaroyando, anto tradishonnan tur ta disparsiendo, anto tòg nos a keda mará ketu bai na mesun hendenan. Kos un kos Kòrsou mester, mester, mester bai sali for di dje, pasobra nos tin hopi young professionalsnan bon. Anto boso sa ke ta jammer? Ta dor ku nos tin hopi hende pará na liña bon, ku no ta haña chèns di funshoná pa pais, Nos ta ñando e palabra hulandes versplintering ku tin awor aki den polítika. P'esei tin hopi partido nobo ta lantando. Kada un ku nan filosofia, kada un ku nan pensamentu, pero echo ta ku nos tin hopi hende hóben ku ke duna un man na pais, anto awe nan ta purba orin pa drenta den maneho di polis di pais. Anto kasi bo bisa loke nan ta haciendo ta purba nan suerte. Si leu e kos ta bayendo, ke nan ta manera kos ku ey bo sa ki ta pasa hendenan ki no a logra, Awel laga nos ban forma un kos wak si nos por haña e chèns di drenta i hasi algu pa e pais. Anto mi ta masha masha beniut, te hasta benout, si bosnan ku ta sigui nos tur ora, spesialmente for di Kòrsou, si bosnan ku ta sigui nos tur bia, ku ta komentá tur ora huntu ku nos i si bo ta biba na Kòrsou, Lo bay vota pa e mesun politiconan tradicional of boso ta bay trece e cambio berdadero na maart 2019? So nan campaña no a start ainda no. Comprende e cos si bon, campaña no a start ainda, enton mi ta garantisa bo cu nos politiconan tradicional tin tur cos den cas pa nan convence bo pa bo vota pa nan. Bo comprende? Tur cos nan tin den cas. Epa, Macarena ta lihe aki. Mi wak, un rato sin wak pa sigi. Si, mi ta garantisa bo ku nan tur kos den kas pa nan, pa bo vota pa nan. Pero abo mester ta mas sabí i sa ku próksimo elekshon bo mester, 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 mester bai pa kambio. Bo no por bai keda den e lokual ku nos ta aktualmente. E pais mester di un kambio real. Anto si bosan permití mi, paso nos no ta bai ta largu live awe, awor aki, paso awor aki ta bebida nuebe ora na Kòrsou, dies ora aki kolega Tico Vos lo ta lo ta live riba e página di entrevista ku ku su programa Ban Mas Profundo, esaki ta bai tin un bes aki ku Tico Vos. Pero mi ke wak bèk un ratu riba loke a pasa ayer anochi, no? Kon un parlamentario ku no a vota. pa e moshon òf pa òf no a firma pa e karta ku a bai Nashonnan Uní ku señor Caril Monte a konsipiá. Anto tòg den Staten e ta vota pro pa e mesun moshon ku nan a bin kuné. Ke men e mesun karta ei Charles Cooper a kambia si un moshon tòg e vota pro kinanan. Ke men ei bo ta mira kaba kon nos politikonan ta hunga ku nos hendenan na Kòrsou. Anto esaki ta esaki ta e kos ku nos mester tene kuenta kuné ora bo ta bai vota próksimamente kon bo ta bai vota. Awe ta dies di òktober, papiando di votashon nos ta hopi trempan ainda pasobra te diesnuebe di mart, pero tòg laga nos ta kuminsá pone e konai riba mesa pa nos ta mas konsiente kon tin ku vota. Anto sona no puntra mi pa ken bo tin ku vota, no puntra mi pa kua partido bo tin ku vota pasobra akinan riba e página aki lo mi no bisa bo. Kisas riba mi Facebook page privá sí mi por bisa bo tende ki ami ta bo ta esaki ta mi pensamentu. Pero akinan nos ta mantené e profesionalismo anto nos ta mantené nos mes neutral. Pero abo mester ta mas konsiente sí pa ken bo ta bai vota próksimamente. Awor ya komo mi a kuminsá pidi awor den komentario Komo un bon reportero, mi ta pidi bo sa awor. Mi sabi pa ken próksimamente lo bo konsehá esun man di bo, e bisiña di bo, pa vota. Laga nos sa pa ken bo ta bo ta kere ku ta bon pa vota. Anto, si bo ta yu Kòrsou, hasiel e por fabor. Si bo stima bo pais ku awe ta dies a bira dies aña outónomo, hasiel e. Si bo ta bisa, No, mi no ta interesá den polítika di Kòrsou, mi no ta interesá den nada di esakinan, bo no mester hasié. Pero ta bon bo laga djis mira ken bo ta pensa, ken lo bo konsehá un hende pa vota otro aña ku Dios ke. Abo lo ke mira kambio real òf bo ta bisa no, laga nos mantené lokual ku nos tin. Tanten nos ta wardando e reakshonnan ei, laga mi bai lesa un par di reakshonnan mas ku a bien seka. Bianca Dubel ta bisa, Dudel ta bisa, Di akuerdo, nos mester drenta un sorto di Trainship traject anto ku meetbare doelen smart plus R di reward. Si no kai den dies aña, si no aki dies aña nos ta papia riba e mesun kosnan aki. Bianca danki pa e kos aki mi ta bo sa mi bis'é ami mes lo bo bisa un hende lo bisa mi mi ta zona negativo pero esei ta nos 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 Problema principal. Si nos formulá, nos no ta desaroyá, nos nos ta dal stap. Dies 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 a pone un spil nos dilanti, nos tin e otro islanan pa tira falta riba dje, òf nos ta tin e otro islanan pa tira falta riba dje. Nos a realisá ku nos enemigu mayor ta nos mes. Nos no por haña otro pa tin e nishinan den mesun direkshon, esei ta Henry Isenia. Su comentario. E cos ey ta berdad, e spiel ey, pero e otro islanan tabata e buman pa nos semper bay, enton awor e tin nan mas. Ana Rosa, con ta cu bo? Mi no ta spera cu Rhuggenaath lo gana. Loke si mi a ripara cu awor cu verkiezing ta yegando, el a sali haci, el a sali haci hopi cos pa e pueblo. Pero unda e tabata e tres añanan prome? E ta coriendo un bon campaña. Si ta parti di politica, Ana Rosa. Señora Elage a haci cos pura pura dies dies dies, N ta kere sin bira Primer Minister. Hulanda stima nos. Si tambe tin comentario kinanan. Tur loke a negosha prome cu dies y despues dies dies dies, un pais a beneficia un pais so, cu ta Hulanda. Gertly Sempal par a keda a kere ku e lo a bin bek na dies dies dies. Despues ku nan a firma 2007, si mi ta kòrda, di e sla ku MFK a buta pa nan, no por a biba kuné i nan a kuminsá laga e pòpetjes ta move na 2012 Cleopa i Rosier a saka e stèker afó. Javier, lo ta bon pa para ketu na lokual ku a pasa bèrdat na 2012, pasobra Nos tin ku ta sinsero ku esei a kambia e panorama di nos pais kompletamente. E kos ei a afektá nos te den nos manera nos ta bisa na un bon hulandes tot in de nieren, te den nos niernan el a afektá e desaroyo den tur aspekto di e pais Kòrsou. Nos ta dos hende klave Ku awe esun ta den background pero e ta ketu bai ta negoshá, ta mediador, ta ta hasi su kosnan den polítika i e otro ta partísipe den un partido ku awe netamente hopi hende ta bisa a traishoná nos atrobe. Bon, ami a, ami, ami, ami mantené na señor Cleofe komo ku e ta aktivo den polítika, pero ami a, a resumí den Smile den un programa ku ami no a invit'é tambe por sierto, pero ora e programa tabata yegando su final, el a kontestá e, e WhatsApp. Ami no a, ma, ma bai bèk mira kon e gobernashon di 2010, 2012 e tabata tin vinger in de pap. E mes a kibra e gobièrnu, el a bat rapi di man, anto el a bat rapi di man, el a kohe kabes pa partido Pais despues di algun tempu, i enanan el a bolbe bin bèk komo parlamentario, el a sostené e gobernashon kuater aña largu, nan ta seis. Despues ku partido Pais a marka historia den polítika di Kòrsou dor di sali un partido nobo kue kuantu ta kuater o sinku Kuater asiento. Kuater asiento i pa su siguiente elekshon nan a baha bai sero ta un So nan tin e historia record, polítika nan tin e sali, record den nan polítika. tin e record, sali den un salida kuater asiento, bai den e siguiente fase niun asiento, nan tin e record i nan lo keda Korekto. e record. Pero señor Cleopa i nanan Den e 2016 pa 2017 ei a strebel den Partido Pais paso prome ku a firma lista di 2016 e tabata eksigí ku e mester ta number dos i no e presidente di Staten di Partido Pais ku ta Mike Franco komo number dos paso nan a kere ku nan ta kue dos asiento nan a kere nan ta bai di kuater bai dos. Al final el a keda afó. 2016 pa 2017 e lunanan di gabinete Koeiman oficialmente e tabata afó, pero e tabata tras cortina y 2017 el a reconcilia cu su partido bieu cu ta man y for di 2017 te awe e ta den Staten atrobe. Ke mendi, ku eksepshon di e shete lunanan òf ta nuebe lunanan di Koeiman i un luna i medio mas o ménos di gabinete Pisas, mi ta nèt pa un yuchi por nan si nuebe luna. So, Cleopa no tabata den, no tabata sostené un gobièrnu. Ke men segun ami e ta un di esnan ku sigur mester wak riba dje pa e debakelnan ku a tuma lugá den último añanan aki. Pasobra e a sostené práktikamente tur e gobièrnunan di turno pa tur e bon i mal desishonnan ku a keda tumá den polítika na Kòrsou. Mi no tin otro forma ku mi por splik'é. Mi ta masha deseá, mi ta bai mas leu ku boso, na mi wak mas gut, mi ku mi bisa e kos aki, na mi wak sigur un rato asina aki. Sí, awe meinta Ora ku mi a lanta ei pa mi start e programa ta den binti pa nuebe di Hulanda, mi a manda app pa señor Cleo pa bolbe invit'el. E no a lesa e app den e kaso aki ainda, mi ta spera ku ora e lanta ku e soño lo lesa pero lo ta lat kaba e ora ei. Pero mi bolbe invit'é paso ami ta bis'el anto ta kos ku mi a yega bis'el e kaba. Por sierto, den programanan asina aki live mi ta resumí esaki kuné pa e komprendé kon mi ta pensa i kon mi ta mir'el. Pasobra no mester ta asina ku Ah, bo ta bati man ante ora ei tal kos, tal kos. No, gewoonweg e realidat mester wòrdu poné riba mesa. Anto e e bèrdat ta esei. Anto esei ta un di nos esei ta un di nos bèrdatnan den polítika na Kòrsou. No wòrdu bo kabes mas spanta pasobra un bòn di baiskel ta bini aki ta wòrdu dechá. Ya, na Hulanda ki bo mester baiskel ke hasi. Tin bij school, awor ki frio a kai den, por la kaba sigui bai ku skateboard mas. Este, pero bek riba riba situashon aktual ta esei ta un di esnan sigur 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 pa ami ya mi ta mi ta apresiá personan ku lo bai vota pa e próksimo aña, mi ta apresiá nan enormemente. Mi buska mi tin ku buska su track record di voto tambe por ta pa nos traha un Bo ta collage. apresiá e hendenan ku lo vota pa Cleo, Sí, mi pa? ta apresiá nan. Mi ta apresiá nan. Pasobra ora e hende ku no ta komprendé algu bon, bo tin ku apresiá nan. Bo komprendé? Bo tin ku apresiá nan. Ami lo, ami lo, bo sa ami no ke ta negativo. Ami ta dies, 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 kon ku bai bin e ta un hecho kaba. Ta awor ki ta di wak kon ta bai deal ku e kos. Mi tin Anto un hende pa skibi pechi. kinan, nèt di Gabi. Un hende skibi kinan, Cleopa ta bon polítiko, mal parlamentario. Dus, Anto un e hende ku parte tabata ku den partido Pais. Unda ta? Mi ta mir'é. No, no, bo no mir'é. Den mi, den mi cosa la mand'é abi. Ah, sí. Den mi, un, un hende ku no tabata den, den publisidat, pero sí den partido Pais, tras di kortina. Ah, ok, ok. Dus e ora ei, um, awor bo a bisa ku bo ta apresiá e hendenan ku lo vota p'e, ami lo bisa Lo mi ke pa partido man para ketu na kiko nan ta bezig kuné. Pasobra si partido man haña un voto, un asiento nan haña hopi. Kos serio. Pasobra pa makiyahe ku bo por kumpra, kisas bo ta kumpra MAC òf bo ta kumpra Estée Lauder òf bo ta kumpra kualke un otro marka karu, pero make-up ta keda make-up. Anto awendia. Un tin Revlon mas? Ablief? Un tin e marka Revlon mas? Tin Revlon, tur eseinan, pero awendia, awendia, awendia tin di Primark tambe, awendia tin di Action tambe tin tur sorto, pero make-up ta keda make-up, anto pueblo, bo sa, um, me konta un ko, awendia bo mester laba kara so pa kita make-up, tin tin doekjes, nos ta yama nan uh, reinigingsdoekjes, ta asina aki kita henter make-up, anto pueblo a siña usa e kone den politica tambe, dus partido man, Nos a tin ku tene kuenta pasobra ora pueblo kue dukje ei, anto nan hasi shhh kita, ta bosnan realidat ta bin dilanti. Anto ora bosnan tin ku wak si hende ta bai konfia bosnan atrobe, pasobra einan nos ta. Òf no tin elekshon otro aña, pasobra ta esei so mi por pensa. Nan mi bisa no ku ami den partido man tin hende no ku mari pa mi awor mi den un brasa i mis eis den mis dimenshon aki masha hopi mes. Lastimamente ke den un posishon ku e ta patras di kortina bo ta tende hopi kos mi ta spera ku un aña di un dia ta dilanti kortina bek. E tambe ta riba e potretnan toch? E tambe ta riba e potretnan ku polaga pero pero Um, mi no sa ku ta partido mante kos. Na mi, na mi duna un opinion un rato personal aki. Riba OHO. OHO? Si, si, Ah, si, si, oho. Mi, Oh, awor si. ki mi no por bisa bosnan kon ami a definí e kos, pero oho. E awor ki Renato Minguel ta hari, di DJ man sin e ku. Pero, pero wak. Nati, mi te por duna un pregunta. Ken ta sunan ka bai di akuerdo ku Of nan puntra bo kua partido a bai di akuerdo ku e OHO, abo sa? Parkuman. No, sigun mi ku no. Den mi pensamentu no ta Parkuman. Den mi pensamentu ta Parku Steven? Parku Defuntu Pais. Si bo a ke bon si, si. So, Bo tin so na mi razon, ta skibi bo hopi, tin mi ta skibi razon. hopi di di parachute den man, ma i expliké diferente bia. I pa humanista, mi ke men di kas, di kuna, doño di mannan, mi no sé tur hende sa, pero echo ta ke el a bai keiru pais bin bek. E meneer ta sinta banda di Steven na na Rueda di conferencia di prensa. prensa cu ta medewerker di partido man, Chuweni, no me olbida su fama ora ki meneer polis, e meneer bini hunto cu Jean Cleopa for di partido Pais. Elsa Rozendal cu no a firma e carta pa bay Nacionnan Uní, a bini hunto cu Paul for di partido Pais. Bin bek, den caso di Paul. El a bin for partido y tambe Cleopa. Um, y Jean Cleopa cu si a firma e carta pa bay Nacionnan Uní pero cu ta baila tur banda, tambe a bin for partido Pais. Ke mendi en realidat esunnan ku inisialmente a sali den publisidat hasi ratatatatatatat. Ayera, ayera señora, señor Rosaria tambe a defendé Oho na radio. Awor laga nos, laga nos, manera nan ta bisa den, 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 den politica bo tin ku leu maya koy pasobra ku um, Partido Pais ta un partido defunto e no ta, e no ta bai lanta mas tampoko. Ke men no ta kos ku ta ku ta bal la pena papia riba dje. Bo tin Pero sigur? e ta si si ofisialmente e partido Pais lo no lanta nunka mas no, esei si mi por garantisa bo. Pero e ta un kos si ku ku bo tin ku tene kuenta fe unda hende ta bini i unda su kurason ta bati òf kon su kurason ta bati. Anto el a duna ami di pensa sòri ku mi no ta mirando man manistanan realmente den e kos aki. Mi a skucha Jael den anochi òf mardugá M'a skucha un par di kos aki aya, pero mi no a sinti kurason manista bati. Hopi hende tabata pendiente pakiko señor Giselle McWilliam mi lo bai hasi mirando e video ku a kore resientemente na seda. Pero ya, m'a sinti un tonche lager den den reunion di Staten ayera. I loke ku a sorprende tur hende tabata, promé nos ta ban bèk riba dies dies dieshonan, loke a sorprende tur hende tabata meneer Walroud. Kon el a lanta for di soño i vota. Anto mi ta sinti importante ki Cheche lanta for di soño i vota, pero el a splika mei den nos programa ku e ta eens. karta ku a bai Nashonnan Uní. Nan ta kon mas un hende por ta? Ami no sa, ami, bo ta skucha mi tur dia, bo ta mira mi tur dia, m'a bisa for di dag ein ku ami ta pro che. Ami ke pa Hulanda pone poko orde op zaken. Anto mi no ta eens ku pèrdement di outonomia. Pero mi ta eens ku nos mester haña poko fa pasobra nos a faya den dies aña largu. Anto ta un kara mi tin. Bo ta kere un parlamentario ta keda sin bai seda bai firma kaminda pueblo, organisashonnan sosial di pueblo ta organisá algu? Anto e parlamentario ta bini den Staten vota pro e moshon ei? Ta nifiká ku bo no por tin kara. Bo no por tin kara, bo no tin, òf bo kara no tin wesu. Paso e kaminda pu dikon? Dikon bo no bai kaminda pueblo ta traha covid? Ki ta motibu bo no bai kaminda pueblo ta traha? Mi a puntra mi ainda. La bin ku un historia, un filosofia swak rondó di dje. Pero e kos aki ta pone hende haña asko den politika. Awor laga mi wanta un ratu otra bes, no mi ta sigui bai muchu den lokual nan ka pasa ayera ei. Nos programa di awe ta basá riba dies aña outonomia. Den e dies aña outonomia, un hende a puntra, òf mi a bisa wou kiko bon a pasa. Bo sa kiko bon a pasa nèt den e dies aña ku nos nos tin tras di lomba aki? No, bisa. Nos a konosé e gran atleta Jurendi Martina. E ta kos pa ami di mas miyon ku a pasa ku Kòrsou den último dies añanan, bo sa? Último dies añanan, Juliani Martina, Coco Balentin, nos hóbennan den beisbòl ka bai ka bai ka sali kampion aña pasá. Hopi kos ka sosodé den deporte na Kòrsou ta e úniko kosnan positivo ku a tuma lugá riba nos isla. Anto esun ku mi a menshoná promé esei realmente ta un kos ku ami semper bai ta gusta bisa. Den e ultimo dies añanan, Juliani Martina tabata esun ku pa ami realmente a saka kara di Kòrsou i mustra ken ta e bon yu di Kòrsou. Anto, no solamente ku su felisidat, pero e forma original ku e gaya ke ta presentá su mes i su dilanti. Anto esei ta un kos ku mi ta apresiá masha hopi mes. Mi ta yanda un un app aki nan, nan mi les'é. Kòrsou a bai voorwaardelijk over pa dies aña pasá. E no a demostrá ni tuma kiko e ta skibí bijles ku resultado ku mester a bai dies aña bèk atras. Ami ta yama Kòrsou pabien, pabien ku bo tabata e spil di bo mes. Dies aña pasá, gritu duru sin hasi bo huiswerk manera bo mester a hasi. Ami no ta bisa kondolensia. Ami ta bisa saka tur e rotte appelsnan fo'i dje klas i bai cum laude awor. Esaki ta lokual ku un hende a skibi pa mi akinanan relashoná ku dies dies dies. Ey, un saludo a mi amigo Alison Manuel Alanto. Mi kende a mester a manda un app bisele ku Nos papia di Partido Pais, eso di ku mester perde mi tempu. E tin rason, e tin rason, e tin rason. Pero esei tabata un app ku nos a haña, ke nos a bai voorwaardelijk over den dies aña. Met awor e punto ei nos ta pa saka e rotte appelsnan ei afó. Kon nos ta hasiel e? Kon mi No ta voto, hasiel? no, no vota pa nan. Esei ta un e promé stap, no vota pa nan. E koe no ta bai, nan ta vota pa nan tòg. Pasei komo si nan ta bini Luister, kampaña no, skucha, ku pero mi asina no kos kabi bunita. papia. Ok, No, mi bon, no bisa kabi mi. papia. No vota pa nan, esei ta e promé stap. I na di dos lugá, pueblo tin mag di tuma posishon i eksigí. Mi ta kere ku e pueblo ta konfundí e parti di su derecho ku e parti di destrukshon, ku lantamentu, keseinan. No ta esei mi ta referí na dje. Tur komunidat rònt mundu tin derecho di ekspresá nan nan malkontentu na kualke gobièrnu ku ta na mando. Enton bo ta demostr'é den manifestashon bèrdat, bo ta demostr'é tambe a base di firma, bo ta bo ta demostr'é na diferente manera, pero bo mester hasi algu sí. Anto na momento ku e gobièrnu no ta respetá bo, ya bo a bisa ku bo no ke un kos, anto e gobièrnu ta persistí ku e ta keda hasi e kos, bo tin derecho di akudí na diferente kosnan pa e gobièrnu baha. Si e parlamento no ta tende e pueblo tambe, e parlamento tambe tin ku baha. Anto einan ku tur ku tur ku tur rèspèt ta einan bo a yega Kòrsou. Pasobra bo tin djesun hende ku sòri pasobra tin di nan tin títulonan mas grandi ku ami. Pero ora mi skucha nan papia mi ta puntra mi mes kon nan a haña e títulonan ku nan tin. Pasobra e kapasidat di pensa, di analisá, di saka konklushon ta hopi hopi abou. I kada un tin dos medewerker. Ke meni niun no por pensa. Ke meni asta si e minister bisa bo, Boso ta gewoon hopi bisto ku ta e ministernan ta manda riba e parlamentarionan. Si e minister bisa bo bijvoorbeeld pula fe brug, bo mester por pensa pa bo mes, ey, fe dje brug aki si mi por pula. Pero bo ta bula gewoon. I men, es nivel di pensa ta hopi abou. Anto bo ta refleha den loke ta sali for di nan boka. Ami a stop di skucha ayer anochi, pasobra un reunion tan importante a para bira un kos di tira lodo riba otro. Ami a stop skucha. Ami a stop skucha pasobra ami no tin tempu. Mi alma, mi aura no ta pa e koe kens nei. Sorry. Pero, pero eigenlijk bo tabata voorbereid, tabata prepará riba dje, pasobra Anthony Godard ta bisa ku te koe debe pasa. Korekto. Bo sa mi ke konta algu personal di mi. Djaweps, djaweps e koe a pasa. Ota djarason, señor Martina a sali bisa, splika su kos di oho. Anto mi tabata tin un par di siman debí na mi salú, mi no a skucha radio, pasobra tin bia ami ta bira masha emoshonal mes, Javier sa. Anto, anto mi ta kuminsá, mi ta kuminsá zundra. Anto debí na mi salú mi ta ke trankilidat, mi no a skucha notisia dos siman. Anto net e dia ei mi ta bai skucha notisia atrobe, despues di kasi dos siman sin sigui notisia, mi ta skucha meneer Martina ta Bisa e frase aki, Nos no a bisa ku nos ta kontra di Rijkswetten. Nos a bisa ku nos ta en parte kontra. Mira kishonan m'a rabia, m'a kuminsá zundra te ku m'a skibi kos riba mi página personal di Facebook. Kos ménos nèchi. Mi ta bisa eerlijk, kos ménos nèchi. Ya, e ki bo skibi anto? No ta oportuno pa bisa lokual ku m'a skibi, serieus. Pero e hendenan aki ta hiba bo na e nivel ei. Anto ora ku hende por, bo sa manera saka, chupa energia, saka kos ku ta robes bini ariba den bo bida, den bo paden, bo tin ku aleha bo mes fe nan. Anto Steven Martina pa ami, mi ta bisa publikamente bo ta un hende ku si ta hende normal, hende mester aleha nan mes fo'i bo. Bo ta hopi fis. Hopi fis. Anto e einanan e pueblo tin ku yega. Aleha bo mes for dje hendenei. Aleha bo mes for di e hendenei. E hendenei no ta wak nada mas i nada menos pa nan. Nan no tin ku nes ku nos. Nan no tin ku nes ku nos. Si tres luna largu un partido ta bisa bo ku nan no ta aseptá niun Rijkswet mas, anto e siman aki nan por bisa gewoon, gewoon asina, No, nos no a bisa ku nos ta kontra, nos a bisa ku manera e kos ta nos lo no asept'é. E hendenan ei ta djaka no di riool, di bou di tera. Tera, e djakanan ku ta kore ègt den tera abou. E hende nei. Net aki bo skibi atrobe ta ningun por kòrda. No, no, no. E kointa koi skibi mi no ta bai baha mas na e nivel di Steven paso esei e ta hasi ku hende, sorry. Anto si tin hendenan ku ta haña ke ta bon, mi ta respetá esei tambe, pero pa ami e no tin e no tin karakter, e no ta hende. Sorry. Na mi bai over riba un app mas ku aki. Nos mester kuminsá realisá ku mester atendé i goberná un pais manera negoshi. Pasobra tur kos ta kai lanta ku sèn. Sin sèn bo no por logra nèt nèt nada. Tur progreso i desaroyo tin un prijs kacha na dje. Esei ta un fiel siguidó di nos ku no por bin dilanti ta ta bisando mi, Bo sa ora bo a bini negoshi ku sèn bo ta kansa mi chepsi un poko paso mi a lanta bai sa reporto wens maña e kos aki den mi brievenbus. Kiko trobe? Ai, belastingdienst. Anto shownan, na Kòrsou ku ta sigui nos, nos si no por keda sin pag'é, eh? No, pero ta bon. Bo ta haña un karta in de naam van de koning. No, esaki ta mi, ta mi uh, aangifte of mi, mi entradanan di cosa. Di e aña aki. No, ja, sí. Inkomstenbelasting, et cetera. Inkomstenbelasting. Sí, que men ta mas importante mes bueno esaki. Ok, mi tin que bai lesele pa mi por wak esaki. Bon. Um, awe neti. 10, 10, 20. Un bes aki, Tico Vos ta bai tin su programa. Caminda que ta bai tin um, Ben Whiteman y tambe Edward Joseph di Partido Pueblo Soberano. Sí. E ta bai conversa cu nan riba diferente punto masha masha interesante mes. Laga mi djis pasa riba e e texto pa bo un rato asina aki. Tico Vos a presenta den entrevista cu e programa Ban Papia Cla. Aunke mester ta mas profundo tambe nos ta e programa su titulo ta, pero awe nan papia hopi cla cu otro. Awe Tico su invitadonan ta Ben Whiteman y Edward Joseph. Nan ta bay mas profundo den entre otro propuesta di cambio di areglo di estado di Helmin Wiels y Zielinski. Nan ta enfoká tambe riba kultura di ministerio kon aktiva e persona adekuá o kon pa aktivá e persona adekuá pa traha pa pueblo. E chèns pèrdí ku Pueblo Soberano tabata tin den gobernashon i ku e pregunta klave si nan ta kere ku pueblo lo duna nan e herkansing, e di dos oportunidat. Tambe nan ta para ketu i analisá OHO I e punto sinku ta ku tin ki tin ku hasi ku nos debe nashonal i ken ta e bende patrianan ku Kòrsou tin. Ke mi un bes aki dies or meinta na Kòrsou esta kuator dja kina na Hulanda aki mas o menos mei ora 34 minüt kiko ta bai ranka sali ku su programa. Anto Mas awenochi, mas nuebor djanochi aki na Hulanda, esta tres or dje tardi na Kòrsou, nos ta bai tin señora Emily de Jong Elhage huntu ku nos. Dies aña Kòrsou outónomo den Reino Hulandes. E mama di e outonomia nos ta ban kòmbersá kuné. Nos ta ban wak kon e ta mira e último dies añanan aki. E pregunta klave Si e ta satisfecho ku lokual ku e i su tim a logra negoshá ku Hulanda e tempu aya. Ke mende un dia hopi kayente, un dia kargá, manera siman aki tabata kompleto pa nos i pa bo tambe ku tabata huntu ku nos. Na mi gradisí tur esnan ku a sostené nos den e siman tras di lomba aki. Tabata un siman hopi pisá, no? Tabata un siman hopi intensivo, pasobra kòrda bo no ta sa kiso nos ta hasi bo bida. Bo tabata un siman hopi intensivo, anto sigur sigur nos a hasiel ku plaser pa bo. Natalie, bo ta tin un tremendo programa ku Anthony Godett, un programa ku a laga hopi hopi komentario atras, hopi hende pidiendo pa señor Godett regresá. I e kos mas klave ta ku outomátikamente mas saka Bertha riba kaya. Paso Anthony Godett a bisa ku e ta bai ta riba un lista próksimamente. Nos ta mas interesá pa sa ta kua ta lista ku Anthony ta bai subi. Meskos tambe ayera ku Lilo, un programa kaminda ku konsientemente nos a tene kòrtiku, no? Ku nos a palabrá un ora di programa, nos a kuminsá un tiki trempan, kab'é nèt na ora, pasobra ora bo bai hopi laat bo ta keda morto kansá, yawe minta trempan, bo mester mira mi ta tin otro kompromiso ei, pero Echo ta ku Lira tambe duna kátedra di splikashon ayera di kon kos a ninká den otro ora bo tende kuantu plaka ta bai na korupshon na Kòrsou. Anto e ora ei, manera mi a bisa Steven Walroud awe mainta, ku for di ora nos ta gasta asina hopi plaka na korupshon, korupshon konsiente, anto mañan ku José ta un dje preguntanan ku ami ta bin hasi señora Diertens, ku si ta plaka di. Belastingbetalers di Hulanda ta bai hinka pa bai sigui atendé ku korupshon aya na Kòrsou. Pasobra al final ta esei ta bai pasa. Nos ta bai tin señora Dijkens mañan ku Dios kier di D66. Anto mi ke puntra e pregunta ei anto, Wena bo bisa kinan ke? Ami si ta hasi e pregunta pasobra ku e no por ta sini ku bo tin Girobank pa bai paga debe di Girobank den plaka ku bo ta bai tuma for di Hulanda. Anto e shon ta na kas ainda, no? Na, na kas. Anto e otro hendenan ku Na a kas, no, no. fia sen, e otro hendenan ku a fia sen ta E shon ta bezig ta keiru nèt. Sí, a tam, tambe m'a tende. E A mi shon di ta na bezig. kas, no? Mi kier a suavisá e kos, Bon, pero tin na tambe m'a kas, sí, tende. sí, e tin, e tin mas ku un kas tambe, di p'esei. Na kas, Mm. bèrdat. E shon ta bezig ta keiru. Pues, Hopi interesante e dianan aki. Otro siman nos ta trahando riba algun kos tambe bunita pa bo por sigui. Meskos tambe nos hobennan di tur djaluna den programa Kurason p'e Hoben. Anto nos tambe ta trahando riba algu. Anto si nos keda kla ku dos invitado ku mi ta bay buska awe, nos tin programa mañan ku djosike tres or dje tardi kaba nos tin un programa pa relahá nuebe or dje nochi. Ke men di keda pendiente pa esei. Awor den final aki Netty, Mi tin mas di bisa un kos ku nos a hasi awe. Sí, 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 sí. Sí, mi tin mas di bisa Elena, mi ora mi Sí, habié. sí, sí. Ora mi habié, ora mi habié Ginana, modo ku nos ta laga Elena mira mi solo tambe. Nos ta expandé e alanan. Sí, nos ta expandé e alanan di entrevista ku pasobra Manera Danny su slogan ta bisa, ta tempu. Ta tempu, ta tempu. Wak si mi por logra hañ'el e kinanan. Um, Anto na mi bisa bo tambe shonan ku un dje dianan aki nos ta bay bini pa pidi bo poko sèn. So bo ta sinta cuando mi ta duna mi por habri mi Facebook pagina ta ora cu Pero nos bo tin bo cu bai. bisa esei bruto No, no no, no, ami ta bisa e bruto, mi mi bo bisa e bunita, sorry, mi bo bisa e bunita. Um, nos ta bai pidi bo tambe pa bo Un yuda nos. donashon, un donashon. Don, pasobra Un cu donashon. nos ta haci hopi cos, anto ta yega un momento cu mester di ekipo, no pa mi so, pa ami y pa Netty y pa otronan tambe. Nos ta bai tin mester mas ekipo pa amplia, haci mas cos. Di bo pagina entrevista ku Clement di keda pendiente p'esei. Esei ta bebí. Laga nos kaba ku e siman di outonomia aki. Esei ta bin. Laga mi share e screen aki ku bo. Sí. Esaki ta e ruman chikitu di entrevista ku. Entrevista ku. Ban dialoga live. Aki riba nan kisas e kos na mi yam'é e kos ta un poko mas mas trankil. Sí. E kosnan si deporte, kosnan sosial. Bo sa, nos ta bai manda nan aki riba nan ban dialoga live. Awe ta e team di entrevista ku a traha esaki. Anto nos ta pidi bo pa bo google e. Mi tin ke awor ki mi stori tambe den komentario, bo por klik riba dje. Anto um like e pagina aki, sigui e pagina aki tambe. Pasobra esei tambe ta esaki ta bira un di e ruman chikitonan. Kòrda bon ki mi bisa bo, un di e ruman chikitonan di entrevista ku. Anto bo sa mi ta gusta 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 kompetensia, mi ta gusta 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 pa nos por amplia pa mas hende join i kono tur mi ke mi ke mira mas hende ku mas programa serka nos, pero mi ke pa nos hasi el den un forma real si. No koe nos kos bai imit'el anto kere ku nos no ta sa. Nos a sa tur kos, anto p'esei awe nos a mustra bo ku nos ta promé ku tur hende ku ke trata na pasa riba nos. Anto awe nos ta lansa ora ei e ruman chikitu di entrevista ku ku yama Ban Dialogá Live. Bon! M'a bis'é bunita, Nati? Sí, m'a bis'é bunita. Keda pendiente i nan nos lo bai haña hopi di e parti di farándula, e parti di deporte, kosnan mas relax, entrevista ku ta basta heavy ku polítika i tópikonan hopi pisá. Anto nos tin un yuchi ku ta bai riba e parti di mas soshal. Nos ta Expandé e alanan i uni forsa pa nos sigui bai dilanti. Sigur, sigur. Enton manera bo mes por a mira caba, no? Dado caso nos mira cu hey, cu tin hende cu ta interesa pasa nan programanan tambe, e espacionan ey ta esta pa nos. Awor aki, por ehèmpel, kolega Tico a join e team, e hasi programa tur djasabra. Nos ta siña bo kon software ta traha, bo no mester paga software bo mes, nos ta duna bo esei, anto bo ta hasi bo programa serka nos akinanan. Pero ora ku bo purba na hasi kosnan ei den otro forma, no lubidá ku Bertha ta mèldu nos tur kos, anto ora ei nos ta mustra bo ku nos ta kana. Manera Umbi ta bisa, shen stap, ami ta dal shen stap, mi ta dal un paso bo dilanti, laga bo keda kana mi tras i trasnan. Ma lesa un par di komentario. Sí, señora Carla Veronica Puriel ta bisa ku a hasi donashon na Kòrsou posibel. Nos ta bezig ku esei i nos lo partisipá na indanan na Kòrsou tambe. Pero nos ke ta ami anto Natalie, mi no sa di mi otro koleganan, mi ta mi ta mi tin sigur ku nan ta uni nos mes, nos lo komprondé si si na Kòrsou e lo ta un tiki difísil pa hasi donashon. E situashon di Kòrsou, e situashon di Kòrsou bèrdat no ta ya, laga nos bisa dje dje bon ei, dus nos lo kompartí, nos lo komprondé si dado kaso esnan na Kòrsou lo no por No, pero tin poco hende que gana hopi cent último 3 añanan aki. Men nan por haci donacion sigur, sigur. Tin hende nan, nan por haci donacion pa henter e pais mes na modi papia. Nos ta acerca nan directamente y pidi nan pa haci donashon. Tambe haci donashon. Sí. Nami wak algun reaccion, prome cu nos sera aki nan, m'a mira, por ehempel, Willickson, m'a mira hopi bia bo ta pidi nos pa acerca señor Omar Leeflang, nos a acerkele, pero el a bisa nos que no ta, el a scoge pa no ta den publicidad asina aki. Mas, el a pa cu pensioen, e no ta haciele, anto e mes ta scoge su topiconan y bo por mira e riba Facebook, e Big Sister Watch cu e ta usa awor aki riba Facebook. Meneer Monte ta riba partido politico? No, Vivian, no, no, no. Caril Monte no ta, si ta Caril bo ta referí anto, Caril Monte no ta, no ta un politico, e ta un profesional, e ta mantene su mes y nanan. M'a mira mas ariba un hende bisa mi tambe, of ta den app, cu Jenny Martina tabata e cos mas positivo pa ami de ultimo 10 aña, pero e por a core cu su mes bandera. Ta un berdad. Esei tambe ta parti di nos realidat di 10 10 10. Javier y Natalie, you still believe in this nonsense, nonsense of 10 10 10? Un kos 10 10 10 outonomia tin e pais aki den dekadensia. I un kos ami, Robbie, semper mi a puntra riba un punto. E gobernashon aki despues di 10 10 10 bosan tabata sa bon bon ku e gobièrnu aki no por a logra hasi nada di e pais aki despues ku doña Elage, esta señora Emily, a disidí na bandoná e tolda gel. Pero Robert Maynard, permití mi bisa bo den un forma bunita, abo ta un djesnan ka kaba ku mi tur sta riba Facebook. Te ku mi mester la blokia bo pasobra ku bo a defendé bo bo hendenan par. Pasobra bo no por a biba ku nos ta nos ta kritiko riba Facebook. Un hende mester pensa manera bo so ke mi ta manera mi a bisa hoy net mi ta apresiá mi ta apresiá inmensamente kambio di pensamentu aki di bo. Mi ta kontento ku un penshonado na Kòrsou ta bòltu pensa otro ora aki. Mi ta kontento ku bo wowonan a habri i bandoná e tòlda hel. I mi ta spera ku bo keda realístiko asina aki tambe, señor Naar. Un saludo pa bo di kurason. Mi ta spera ku bo ta disfrutá dje penshun di Aqualectra meresidamente ku bo tin aya na Kòrsou. Pa nan a puntra kila si tin preis di famia. Orlando, nos no ta bai kobra pa bo wak entrevista ku. Wak bon, no ta esei lokual nos ta bai hasi. Loke nos ta bai hasi ta nos ta bai aserká bo otro siman nei pa bo por hasi un donashon na entrevista ku nan yama un crowdfunding, anto pa asina nos, anto e ta puramente pa nos bai kuma material esnan paso e kos aki mi por sigui us'e pa kuma material pa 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 nos hasi programa. Mi a kaba di saka awor aki aki wak aki 41 euro pa mi paga pa drecha baiskel di mi yu pa bai skol kuné. 41 euro ta shen eldu. Ke mende ta un kaminda ku nos mester habri e e e kuenta, modo ku boso tambe ku ta sigui nos. Ma bia pasá mi a bisa 250, awor aki kiko nos ta por gana? 270 programanan ei mas o ménos nos ta yegando. Anto ta di simplemente dia 27 di desèmber bin ariba lokual ku nos a hasi aki. Ai mi ta bisa un hende ku ora nos no tin programa, tin hende ta app nos rabiá punta ku no tin programa awe. Hende no ta keda kontentu ku no tin programa. Pero manera bo mes ta mira, no? Ta den mi sali kas mi ta sinta aki. Anto, mi para ketu tambe, ke djis para ketu na algo. Awor mi ta den programa, mi a kuminsá programa, mi kabes ta abou, mi a bisa ku mi ta bezig ta traha flyer. Pero promé ku bo yega na e traha flyer, bo mester contact hende. Tin hende ku bo tin ku splika nan e kos bon. Nan ke pa bo ta asina perfekto den e kos, nan ke sa ki bo ta bai papia, deliberá ku bo, hasi kiko, traha afsprak. Bo tin ku mantené agenda. Eigenlijk nos tin un gewoon un trabou nos ta bezig kuné. Nos ta hasié di kurason, pasobra ami ta bisa bo frankamente ami ta gusta, ami ta haña ku ami por esaki den e sentido di e e parti di polítika, p'esei mi ta keda den esaki tambe. Mi otro koleganan ta mas deporte, social, keseinan, nan ta bezig, manera Javier ya a menshoná kaba, ku nan parti di aya bandanan. I ami ku Javier ta esaki, pero e ta kosta tempu i e ta kosta tambe kosnan manera ami tin mester di un lus, Javier tambe tin mester di un lus, tin mester di kamera mas mihó, tin mester di computer mas mihó, pasobra nos ta stream i e e streaming ta chupa hopi energia di computer, anto nos tur dos a ripará ku nos tin computer basta nobo, pero ya kaba dor di e kapasidat di stream, bo ta mira ku e ta baha, e nivel ta baha, baha, baha tiki, dus bo tin ku date, update e computer òf kumpra un nobo. Anto ta p'esei nos ta aserká pa un donashon, pero no ta asina ku laga nos bisa tur luna nos ta bai pidi bo un un donashon òf zo, ta mas bien un donashon awor aki pa nos wak kon nos ta hasi update e kosnan ku nos tin mester. Sí, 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 sigur, sigur. Ma mira ki nan awor aki ku prome minister Sí, di a Kòrsou. Modi e e no ta un te e na Hulanda aki bo tin un página ku yama GoFundMe, anto esei nos ta bai usa, anto e ta un sorto di teleton bèrdat, pero laga nos bisa online, anto bo ta bo ta post e anto hende por hasi nan donashon asina. Nos tin wak kon e parti di Kòrsou ta bai ku nos link di tal forma ku mi no sa ku ta PayPal òf algu asina di modo ku Kòrsou tambe por hasi donashon riba dje personan ku ta na Kòrsou. Pero ora ku nos ta asina leu nos lo bai duna un splikashon mas amplio kon esaki ta kana. Gino Mercia, si, 8K, bon Gio, Gino. 8K. Si, no, bo tin rason. Nos mester, nos mester bai update algun kos. Anto wak, loke ta importante bo sa, nos no ta interesá na bai hasi kos luho. Pero loke nos ta interesá, pasobra nos base ta what you see is what you get. Te men di no kere ku ta un studio mi ta bai pidi boso mi traha den mi kura kinanan, bo mi tin mester, mi tin garashi, mi tin mi tin mester un studio ta meseka. Pero si ekiponan ku nos mester básiko pa nos por hasi. Por ehèmpel, ora mi ta tek riba mi riba mi computer boso a tendele pasobra ku mi mic ta pone na mi laptop kinan ta nifiká ku e laptop aki no ta no ta no ta adekuá. Te men di, mi mester un laptop ku ta adekuá pa esei, mi mester un mic ku ta adekuá pa esei. Ke men di esei ta ta lokual ku nos ta bai hasi. I un hende ta puntra kinan si ta eenmalig, si e indishon ta ku nos ta bai pidi e eenmalig pa bo hasi un donatie na nos. Anto, shownan, nos a yega di haña algun donatie kaba den pasado. A ta tin un persona ku a a mi ke menshoná su nòmber oke, un brasa p'e ke hasi un donashon na nos kaba. E tempu tambe nos a ink'e den ekipo mesora ku nos a tin mester. Pero ta un momento ku nos tin ku bai amplia un poko mas. No mi ta kere ku nos nos tin kuantu luna nos tin deliberá kos aki Nati? Ah, for di december nos a kuminsá. No, kuantu luna nos ta deliberando riba riba ku nos ta bai? Kada bes nos ta bisa no, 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 nos ta stop, pero awor aki si nos mester dal e stap. Nos tin basta un par di luna ta bisa. Pero eigenlijk nos no ke pidi niun hende nada, nos ke hasi e kos. No, bo ta di kon pasobra bo tin miedu ku ora bo pidi hende ta kere ku nan ta bisa doño òf nan ta bisa bo ku bo tin ku skibi òf bisa anto mi no ke mas enemistad. Bo komprende? Hendenan ku ta pensa ku nan e saku mi ta pone nan op su plek mesora. Mi no ke mas di e kosnan ei. Anto p'esei nos a keda wanta, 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 pero awor aki si ta ora ku nos tin ku hasié. Ta tin hende ku ta hasta bisa mi, no, yama yama tal i tal politiko bisa nan bo mester dos laptop. No Javier, no Javier. Yama tal i tal komersiante, e ta duna bo. Mi a kuminsá den media, den sales, mi a kuminsá na na dos, no, na 98 den media den sales, pero huntu ku Frans Matilda na Radio Hit 100.3. Dia mi a sali for di sales, Awor aki no puntra mi nada mas dje kos i su nan. No puntra mi net nada mas dje kos. Mi a mira por ehempel un hende ta bisa kinan tambe. Un hende a bisa over di propaganda. Mi no haña mas awor aki, pero nos no tin pa bende propaganda. Nos no tin tempo pa e kos ei. Si abo ke bende propaganda pa nos, bisa mi, bo mester bi hasi, mi ta na bo komishon po. Pero ami ni Netty no tin e tempo ei, shonan. Ke mester ta pone ku nos mester bai den otro forma, anto mi ta kere e forma mas ideal ta ku nos ta laga abo koperá ku nos den e kaso aki. Anto, wèleswaar loke si nos ta hasi, nos ta bende ora si, ke men si bo tin un espasio, bo tin un partido polítiko, anto bo ke kumpra un ora serka nos tur siman, nos tin un preis, bo ta kumpra un ora serka nos temporal awor aki den ora di den temponan di kampaña, bo ta kana yega kampaña trankil asina kampañando. Numa nos tin algun reglanan mará na dje, ora ku bo yama mi lo mi duna bo e reglanan aki pa bo sa kon e tin ta den otro, pero nos tin ku nos ta hasi esei tambe. Anto den e kaso aki e úniko partido ku te ainda a kumpli su ora ta Partido Komun. Nan tin tur djaweps seka nos un programa akinan live ku nos ta presentá kortesia di Partido Komun. Ke men di esei nos ta hasi pa por tene kabes riba awa pa nos por so manera nan ta bisa koki ta un trabou e ta. Ama traha hopi aña den publisidat, hopi aña den prensa, anto e kos aki ta un trabou, ta un trabou bon pagá tambe, bo tende. Niun hende den prensa no ke nan ta mal pagá. Den prensa nan ta bon pagá. Pero awor aki nos ta siende for di dezèmber pa bo sin a mira sèn realmente pa nos por a biba for di dje. Anto ora bo puntra di ke nos biba di dje, uitkering. Desde lo cual ta bisa toch? E na no lang din tempo pa pa ta riba Facebook ni dia son di uitkering. Oh my God. Ja, bisa di nos toch Nettie? Ja, ja. Esun ta ah, mi ta goba uitkering, esun ta kiko? Sí, El a perde pastechi, esun ta drogadicto, esun ta kiko. Ay, tio. Sí, nan E bisa no nos. conoce nos mes. Juist. Juist. Bo komende, anto komo ku e uitkering no ta sufisiente mi kumpra laptop, mic, lus. Mi wak na mi mustra boso un lus aki ku mi tin. Ta mira e lus aki? E lus aki mi tin ku por ponele para aki den. Por pone para aki den. Para mi dilanti, ya ora e net ta zeur den mi kabes ku stop di move mi laptop paso pa mi kada ta bira suku. Pero Mi mester mas ekipo mi mester ele. Mi mester mas kos pasobra mi tin mester un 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 plug mas pe por ehempel mi pone lus aden. Net mi mester un lus asina ke tambe. Si bo bo san ke sa ki lus mi ta usando awor aki pa bo san wak mi asina aki ta un daylight mi a pone den mi sala asina un ko mi pone ke men di e grandura dje kamera ta bira chikí. E koi ta mas o menos kasi dos meter pone riba mi kabes asina. Tur dia nos un den kas aki pasobra bo a pone lus mos asina den kas. Sí, nos ke kumpra achtergrond tambe manera tur dia bo ta mira mi roden e riba nan. Anto tin hende ya tambe a aserká ti ata ki e schilderij ei anto mi tin gana pa hende sa ki mi tin den mi kas tur dia pasobra hende ta rekonosé kos. Anto mi ke pone un rol ke mi komo ta bisa koe? Rol drop nan nos tras anto ya Típico esnan asina, dus mas un tiki profesionalismo pa nos por duna bosnan calidad bek. Sigur, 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 sigur. I kòrda nos ta mantené si e e e what you see is what you get. I mean, no kere ku ta entra den studio nos ta bai krea, òf entra den kos virtual nos ta bai traha, no, gewoon what you see is what you get. Anto nos ta keda inová, inová, inová kada bes. Loke ta importante pa bo sa ta ku nos kalidat lo keda mesun kos. Nos ta keda krítiko riba tur hende, nos ta keda stret ku tur hende, nos tin amigonan polítiko operando den programa, nos ta keda mesun kos ku nan den programa, nos ta keda mesun krítiko riba Facebook. Anto numa nos ta bai lanta e nivel un poko mas di lokual ku nos ta òf di nos lokual ku nos mester na ekipo. Paso mi a bisa pasobra ki prijs mi laptop tin. E mihó laptop pa Javier buska ta e Elite HP Notebook. Sea verbinding di internet ta malu, e ta want'é i traha sin problema. Robbie, lo ta great pa bo na mi mas mensahe of Info. informacion aki. Ami tene masha lia mes. Bo bisa mi, mi ta bay Google mesora, no? Ami wak hunto ku bo sa den programa kinanan, pa mi wak kiko Robbie ta Javier, bisa. wak e ora. Tiko tin ku kuminsá aki un par di minuut. Ami djis wak liye pa ene nan por sa mesora ta mi bisa gina Elite. Kila bisa mi Elite HP? Ja, notebook. HP notebook. Oh, mi ta mira yen cosa gina 8:45. Ya ba bruha mi gaba. Ba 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 dali masha duro mi pasobra koy na mi mundo. Ambo Gabi ta mil. 10 mi ta mirando aki nan pa e laptop bo no manda mi kumpra. Si, e processor mester ta bon, esei ta e kos awor aki. Nos tin ku bai wak e processornan grandi, pasobra nos ta stream, anto esei ta e problema awor aki. Ok, Robbie, mi ta bai tene na na bista. Si bo tin mas detalles dje pa mi, manda Un saludo pa Darzini Cuas, Zbook. Darzini, abo sa, bo tambe por inbox mi, papia ku mi, pasobra abo ta den e mundu ei. Siña mi, bisa mi kiko lo ta mas mihó pa nos awor aki. Darzini ta kaballero ku ta pela? Si. A unda ta pela? Den Rotterdam. Darzini, bo no sa bin oosten di Hulanda, no? Peladó, mi peladó um, a laga mi na kaya dia na aki pasobra Ay, na li, aña wak kiko Lio a hasi. Lio ta mas den berekening. Mesora la bin ku su sifranan. Mesora, mesora, mesora. Mesora, esei ta Lio. Pero Darzini, kuminda bo tata pa mi, kuminda Dick pa mi. Ta bo mes no sa, pero mi a siña masha hopi mes serka Dick. Um, den e parti di hulpverlening e tempo aya na Seru Cocori. Un respet inmenso ta locual mi tin pa e cabayero ey. Ey, Shonan, nos tin cu sera. Shonan, sigui, sigui, ya, for di e kosten inbegrepen. Maar de porque sa oosten na unda mi ta manda bo bin, cabayero. Ora bo yega así mi aki, bo ta dal dos stap, bo drenta Duitsland. Bo ta tank pa bo bek na Duitsland mas barata. Ey, nos tin cu sera, Tico ta den bullpen caba, Tico ta sinta den studio caba cu su hendenan. Nos ta bisa bo caba Ben Whiteman y tambe Edward Joseph ta su invitadonan di awe. Danki di a sigui nos awe meinta, ta awor merdia kinan caba. Anto anochi, nuebe or di Hulanda, 3 or di Kòrsou, nos ta bai tin un programa sumamente interesante pa bo ku e mama di outonomia, señora Emily de Jong Elhage. Danki pa bo konfiansa, danki pa bo amor, danki di sigui nos. Chau chau. Nete Chau, yo. chau. Te mas ki ratu.